In pedana, per la società Ginnastica Ritmica Padova, alle clavette, Viscardi Carlotta.